Ka lai thong sa. Ya, okay. Ai dun tuah si ta pi lung ngai. Tuihsun ah caan ṭha in petu Pathian in thangṭhat si ko seh. Tuihsun ah kan ruah khawm ding i Pathian ah thlacamnak thawn ka tuanmi cu Samson tuanthu i sin si. Samson tuanthu i kan thei thei i Thuṭhentu bung 13 ihsin 14, 15, 16 tiang tiang kha a si. Cumi sungah Samson tuanthu kan hmu i, thumai ruat kan sim sile, Samson hi ziang can lai fangah a rak um ti silen, Judges an ti, Thuṭhentu, Israel ramah siangpahrang um hlanah Kanaan ram an ra luh pekte kha theocracy an ti, direct in Pathian in khai thuṭhentu pawl hnenah Israel pawl kha rak puk. Siangpahrang an neih hlanah a si. Cutikah cun Samson hi Judge, thuṭhentu, Israel pawl tlunah thuṭhentu a si lai fangah cun kum 20 sung Israel kha a uk a dih. Asinain kha lai fangah Palestine pawl in Israel pawl an uk lai fangah khan khai Samson kha Israel ram i hruaitu pakhat a sinak a si. Cumi dinhmun kan zoh tikah tui kan i zumtu pawl hi leitlun ah kan um hrih i leitlun in in uk hrih taksa i kan nunnak ahcun, asinain leitlun thawi hnawmhnoi lo ding i a nung ding i lak hranmi kan si. Palestine pawl in kum 40 sung an uk i cumi ah kum 20 sung kha Samson in Israel miphun, Jews phun pawl kha a rak uk. Judah pawl a rak uk i Palestine pawl kha an tlun an um, asinain an hnuai ah Jews miphun pawl, Israel miphun pawl kha an um i, cucing tein Jews miphun pawl kha lak hran in hi Samson nunnak cu khai Palestine pawl nundan pawl thawi hnawmhnoi a lo i lak hranmi a si. Lak hranmi nun kha nei cucun khai Palestine pawl in an uk lai fangah Palestine pawl thawi nundan, khuaruahdan, nundan tlandan le Jews miphun pawl a menmen pawl thaw vek khal i nung thei lo i hrante Pathian hrang i lak hranmi si. Cunah cun kan mitthlam i kan zoh ding cu leitlun pumpi hi tu hi sualnak in Satan le ho pawl in an uk hrih i cumi lakah kannih cu Khrihfa pawl cu leitlun nundan i nung lo ding i lak hranmi kan sinak kha hi Samson nunnak le zumtu pawl nunnak kha tuihsun ah tahṭhimnak kan hmang. Cule asile Palestine pawl hi ziang ruangah sal sungah Israel Jews pawl hi ziang ruangah Palestine pawl in an uk ti sile, bung 13nak kan hmu cu Bawipa i hmaiah Israel mi pawl cu an sual lala ruangah Bawipa in Palestine mi kut hnuaiah a thlenter hai i kum 40 sung Palestine pawl in Israel mi pawl an uk a dih. Cunah Israel pawl in an uk, Pathian in Kanaan ramah khan a rak hruai hnuah Faro siangpahrang kut sungin a lak suak i nelrawn car ah mangbangza in tipi sin a kantir i rultung nei lak cun a run i tidai um lonak tidai thawn a pek i lungpi pang tidai a cawm i cutin van i manna a thlak i cuih tlunah Jeriko khuakulh khal an bal thluh dah tawtawrawt tum men a bal thluh i cutin Kanaan ram i ral pawl khal an neih thluh hnuah ziang ruangah Palestine ral kut hnuai an tla sal ti seh. Ziang ruangah tile Pathian thil dang ziang hmang Pathian hmaiah an sual lala ruangah Palestine kut hnuaiah an thleng sal kum 40. Cun zumtu pawl hi leitlun ah sualnak le Satan kut sung sin in run suak zo i leitlun harsatnak le sin Satan hell ram sung sin sual le Satan le dan sung sin run suak kan si hnuah kanmah kha Pathian thu Thlarau Thianghlim i kaihhruainak hnuai kan nung lo sile kanmah kha sal sungah kan tang la leitlun kan nunnak hi. Khurit vekin zumtu lungawi siang cu love, joy, peace, lungawi hnangam daihnak nung ding kha nung thei nawn loin kan nunnak hi Palestine i a ukmi Israel pawl vekin zumtu pawl kha leitlun in sal sungah voi tampi kan tang sal. Cumi run suak dingah, cumi lakah kaihruaitu dingah Samson kha Pathian in a hrilmi si. Cunah caan tawkah khaikhawmtu i ka man duhmi cu bung 13 kuluang nana a zate nih mi caan bung 13 i cu 16 tiang kan sermon ding sinain caan khat te kan siar ding. Caan kuluang nana cun Zorah le Eshtaol karlak Dan ralkap riahbuk ah Samson cu Bawipa i Thlarau in a run ṭhangphawk thawk a si. Thla kan cam ta ding. Bawipa, kannih na fale tla leitlun ah kan um hrih i tisa thawi nung kan si vekin leitlun cu thimthuneihnak i a khumi le sualnak a nawmhnaimi a si vekin Israel miphun pawl kha na hril i Egypt ram ihsin sal sung na run suak hnu khalah Mangbangza thilmak thawn Nile ramcar na hruai, tipi sen kan na hruai, Jeriko ti na bal siat thluh ih ram uk neitu pawl na ṭhiat bal thluh ih Kanaan ramah ram thar na pek hnu khalah nangmah lo phatsan tikah sal sungah an tang lala ih miphun dang pawl in an uk lala ṭheu. Zumtu kannih khal leitlun kan nunnak ah hin Khrih in in tlundam zo ih, cuticun Bawipa nitin kan nunnak ah hin Bawipa nangmah lamhruainak sungah kan thlen zo hnu khalah tisa duhnak kan thlun caan ah voi tampi cu Bawipa kan nunnak hi leitlun phurrit ah in thlen ṭheu. Cumi cu fiangte Thlarau mit ih kan hmuh thiam ih Bawipa nangmah ih rundamnak sungah nitin ih tlangleng ih na rundammi kumkhua nunnak neitu lawng si loin kanmah nun ri rori rundam zomi nunnak cu kan nei kan kiangkap um pawl nunnak tiangah midang sal sungah tang laimi rualsuak theitu ding hmun tiang ding thei ding na thunun na sim sal lo. Thlarau Thianghlim bawmnak le Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hitawkah tuisun ah ka sim tummi cu a thupi bik Samson ih cahnak cu kan thei zo. Ral a nehnak pawl kan thei. Kha hmuahhmuah kha Thlarau Thianghlim, Bawipa Thlarau in a umpinak lawnglawng ruangah khai thil ti theinak kha a neimi si. Amah cahnak a um lo. A sam ah cahnak a um lo ih, amah cahnak a um lo. Bawipa Thlarau in amah sung ihsin Israel a miphun hrilmi pawl, a ral pawl kha a nehsak sawn si. Bawipa Thlarau in a tlansan hnu ahcun a mit khal an phor ih, cuticun mualpho zan an tuah. Curuangah cun nitin ih kan nunnak ah tuisun ih kan sim tummi cu Pathian ih kan hnenah phuan sunmi Thlarau Thianghlim ih umpi cencilhnak lawnglawng hi nitin te zumtu pawl leitlun kan nun theinak a si. Cumi siar lo in leitlun ah minung pawlkomnak, minung ih theihnak, ruahnak pawl hi kannih zumtu pawl hrangah kan lungawinak, kan nomnak a si. Thlarau Thianghlim ih cencilh umpinak le kan sungah a cangvaimi a cangvai lo si ahcun, leitlun mibur pawlkomnak a si, leitlun ah kan ei in ziangtluk ṭha kha si le, mawṭaw kan nei, inn lo kan nei kha si le, leitlun nun hi kan hrangah hell ram vek a si. Zumtu pawl nih. Cun cuih Thlarau Thianghlim sawn hi kan cahnak si timi tuisun ah kan sim tummi si. Asinain Samson nunnak kan zoh ding. Samson nunnak Thlarau Thianghlim a hnen ih um tikah cun tui kan siar zomi kha kan hmu. Thlarau Thianghlim ih a umpi ruangah hinah bung 14 cang 6nak ah cun ziang kan hmu ti si le. Cutikah Bawipa ih Thlarau cu Samson parah nasa zetin a thleng ih, menote bauhthlek sehla cubangtuk in kiosa cu a kut lawng in a bauhthlek thluh a ti. Kiosa chintit, lion kha mi deh thei kha Thlarau Thianghlim a sung ruangah menote khi bauhthlek sehla cuvekin a bauhthlek ṭheh. Thlarau Thianghlim a sung. Cuihsin 14, 19nak ah ziang kan hmu bet ti si len. Bawipa ih Thlarau cu Samson in, Samson cu nasa zetin a umpi, Ashkelon ah a vung feh ih cutawkah minung 30 a that ih an hnipuan a lak ṭheh ih a thupolhmi hna let theitu pawl pek. Minung 30 kha a vung thah ṭheh. Cun Thlarau Thianghlim umpi tikah Bawipa ih Thlarau nasa zetin a umpi ih a ban le a kut pawl, cang 14, 15, 14nak pawl cun bung 15, cang 14nak. Samson cu Lehi khua a thlen tikah Filistin mi pawl a hnenah au phah in an rak tlan ciamco. Himi cu kham lungpuk ih a relnak tang kha Judah Israel pawl in an rung hruai ih Filistin pawl hnenah an hung ken. A kut an ṭen ih thir an ṭen. Cutikah ziang? Cutikah Samson cu Bawipa ih Thlarau in nasa zetin a umpi ih a ban le a kut ih an ṭawnnak hridai pawl cu awlte in a bolcat thluh. A ol tukah pat thangkhat meisa ih urcat vekin a cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. A kut le ke, a kut an ṭem takmi kha pat thang meisa ih urcat le maimawn ingrang chah vek fang a si ti khai an ṭawn ṭemnak. Cule laak khaberuh pakhat Samson in a hmu ih a vun dawi ih a lak hnuah cumi cun Filistin mi 1000 a vawt that. Cuticun Samson cun laak khaberuh pakhat in milai 1000 ka that, laak khaberuh pakhat in miruak a thuah in ka thuah, a ti. Hla vek ih sakmi si. Ruat uh. Pathian Thlarau ih a hnen ih umpi dingah a kut an ṭawn ṭemnak kha thir le hnget ih tal thei lo ding an ṭem ṭemmi khal kha a phoih zat thluh ih Cuih tlunah log cabin, pakhat ih log cabin nan hmu dah maw? Nan hmu dah lo le, khabe sau pawl kha zoh nel, pawl khabe ruk vek kha si. A sau deuh ih dong can lai si. Minung khabe ruk, log khabe ruk can lawng si, khabe ruk nei ding nan ka zum lo. Khami rori in a ral Palestine pawl kha minung 1000 a that ṭheu si. Nitin te nan nunnak ah a ṭul bik te nan ruah ṭheumi ziang a si? Degree tla si thei men, lennak tla si thei men. Nan ralpa Satan ih lo hnaihnawknak neh thei ding, nan thin nuam lo pawl tuahtu hi neh nuam thei ding ziangha a cozah bawmnak, legal, financial, government system le miburpi cahnak tla si men thei. Cu hmuahhmuah kha zianghman si lo. Pathian Thlarau lo um tiah log cabin ruk thawn minung 1000 kha a bawk thla ṭheu si, Samson. Number one, nitin te zumtu kan nunnak Thlarau Thianghlim umpinak ruang si. Cu ziang a tuah bet? Delilah a ngai ih a duh hnuah ziang a cang? A mit an phorh ih Bawipa hnenah thla a cam dingah, Bawipa, atu voikhat te tal tum hram. Cunah Samson ih cutawk ih tampi minung pawl cu a nun sungih a thahmi hmuahhmuah hnakin an tam sawn a ti. Bung 16, cang 36-na. A mit an phorh ih hnihsuak sainak an hman ih innpi sungah an ṭawnter ih, cutikah Pathian hnenah thla cam ding, Bawipa, atu voikhat te tal hi Palestine pawl bang thi ko ning ziang ko len, a ti thla cam ih Pathian cahnak pek sal dingah a innpi pawl hmuahhmuah a cim ṭheh. A nun sungih a thahmi hnakin thawng ziangzat si maw kha khanah an thi thluh amah thawn. Tuihsun ah zumtu unau pawl, kawhhran pakhat ah a thupi bik hi doctrine le zumnak ziang kan nun hi song system le hla pawl hi si lo, Thlarau Thianghlim umnak si. Thlarau Thianghlim in in umpi maw timi a thupi mi si. Na innsungsang kha Thlarau Thianghlim lo kilvennak si, a kiang a si cun Samson vek kha na mit in Satan in lo thawk, na mit khua hmu thei nawn lo in thutak kha thei thei nawn lo na um thei. Literally, Mirang ṭong an ti vekin, a takin tui Samson vek na mit taktak in lo thawk lo hmanah na thlarau mit caw ko Satan in lo tuah si len. Thudik le thuhmaan kha thleidan thei nawn lo in Pathian hnen rami le tisa ram khui na ra ti thei nawn lo mit caw na cang ding. Curuangah cun Corinthians sung ziang ti le, Satan le cun Satan in an mit pawl a cawt ti lo, thutak khan thei thei nawn lo ti. Cun mit caw, thlarau lam mit caw hi ṭih a nung tuk. Jesuh in ziang ti, mit caw le mit caw nan hruai khawm a ti. Cumi kha kannih cun na zumnak kan a thupi bik Thlarau Thianghlim umpinak hi kan hmang si. Asile kan zoh sal ih tawite in kan Samson ih tluksiatnak kan vun zoh. Samson cu khalai thuanthu kan in vun zoh sile, Israel pawl kha Egypt ram ihsin Pathian in a hruai zo ih, Moses hmang Pathian in a hruai ih, Egypt siangpahrang khal mualpho ko in a tuah ih, a ralkap pawl tipi sin ah a fen lo ih, mualphonak, thihnak, natsia ṭhalo pawl Pathian a thlentir ih, cuih tlunah tipi sin kan tawi hruai, manna thawn a cawm ih, lungpi par tidai a pek ih, natnak in damnak a pek ih, dan tiang a pek ih, a sunlawinak tiang Moses nunnak an hmu. Jeriko khuakulh kha an pahbal thluh, tawtawrawt thawn voi sarih an hel ih, sinain Kanaan ram an thlen hnuah ziang ruangah so sal sungah an tang sal? Bawipa hmaiah an sual ruangah a si. A sal Samson mit cak zet te ziang ruangah so mualphonak hi ziang ruangah ra? Zumtu pawl nunnak mualphonak ziang ruangah ra? Zumtu pawl Pathian Thlarau in umpi le van sersiamtu Pathian Thlarau kan sungah a um ti nain ziang ruangah kan nunnak mualphonak a thleng ṭheu ih, kan nunnak nun diriam thei lo, lungawi thei lo ih, kan nunnak ah rah ṭha kan tiang kan minung pawl ih ei tlak um lo, kan nunnak Thlarau rah ziang ruangah kan rah thei lo ih, kan nunnak sal vek kan cang, Thlarau mit a caw ṭheh ti si len. Samson nunnak kan hmuh theimi cu Palestine fala a ngai. Palestine fala a ngai ih cang 14 pakhat pahnihnak ah cun Palestine fala a ngai ka ti ka sim hlanah Samson ih thuanthu kan zoh sile len. Samson cu ziang vek a si ti le Nazir mi a ti Bible. Nazir timi cu a suah lai sin Samson a nu hi a cing a si, kum upa zo si nain vancungmi laknak a pek tiah fa na nei ding in a fate cu Nazir mi a si ding a ti. Nazir timi cu number mipum siarnak bung 6 cang 1 ihsin, cang bung 6 sung nan siar si le Nazir cu ziang vek si tin thei. Nazir cu Pathian ih lak hranmi si, sabit ti khan ei lo ding, a rah khan ei lo ding, a haw khan ei lo, a hnah khan ei lo ding ih a kung khan ei lo. Sualnak zianghman a tuah lo ding ih a sam khal a met lo, khabe hmul kha met lo ding. Cu pastor pa ih sam met lo, khabe hmul met lo si lo. Adam sin ven lut pang ken ti. Tulai ta ISIS le tam si. Terrorist ven tam si. A va nung la san tu ken. Cun Nazir timi cu khabe hmul ka met lo ding, a sam ka met lo ding. Rawl a eimi hman kha a thianghlim lomi ei lo ding, mi ruang hrimhrim a tham lo ding. A kiangkap ah an thi pang i unau sung le khat an thi pang hmanh ah a tham lo ding ti si. A tham pang sehla ni 7 sung a thianghlim ding in a um ding i thawinak pek hnu lawngah a thianghlim ding ti si. Cutikih lak hranmi leitlun minung a borhhlawhmi Jew, Israel pawl le Palestine pawl a borhhlawh le a lak hranmi a si. Cucu Nazir mi a si. Cutikah, cutikih Pathian nih a lak hranmi kha ziang a tuah ti le Palestine nunau nu kha a va ngai. A va ngai tikah cun a pa nu le pa nih a simi a fala ka ngai zong, Palestine nu ka ngai zong. Ai, pate ziangtin so, kanmah miphun ah kan duh zong um lo si. Palestine mi cun a ngai. A ngai zong i cuticun a lo thei lo, a thin a duhnak um tikah cun Palestine mi va ngai tikah ziang cang ti le a pa nu a biaksak i a biaksak nain neu ding an tuah, an lungawi, neu ding an tuah, an tuah lai kha thu a pawt hai Palestine pawl. Thu ka lo pawt i cutikah ka thupal min sim thei si len. Minung 30 hrang thuak lo ding. Cutikah a polmi cu ziang si ti le a kiosa thahmi sungih a thil khuaitizu eimi thu kha si. Number a tawi zong kum in sim sa ding. Pakhatnak ah Samson a tluksiatnak ziang ti le Palestine nunau nu a ngai. A pahnihnak ah a thiang lomi kiosa a thahmi i a lamzin a va feh sal kiosa sungah khuaitizu rak um. Khuaitizu ruangpum a thimi taksa ramsa ruang hrimhrim kha tham lo dah lo ding timi kha a thu zomi sungah khuaitizu ummi kha va lak va ei. Cumi ei hnu kha ziang a tuah ve ti le cu Gaza hlawhhlang nu va ihpi. A palinak Delilah falanu a ngai lo. Cucun a hmai hrangah a raltu bik, Samson i raltu bik cu a ral Palestine pawl kha an cak tuk ruangah a si lo. Amah tisa i duhnak in ke kal ruangah khan sual a hrampi si. Cucu khai falanu si thawk in sualnak raldonak a thawk i ziang cang ti le khai si thaunak an thawk. Cun leitlun i sualnak zumtu pawl, Pathian fate pawl harsat tonnak kan hmuhmi ziang si le amah i cu tisa i tluksiatnak. Abraham innsungsang ah Pathian in fapa ka lo pek ding a timi kha duh tawk loin Pathian in thu a hngat aw lo i Ishmael kha suak ding Hagar nunau nu kha an in nu va ihpi ding ah Ishmael tikah cu tuihsun ni tiang a suakmi mawh a tu ti ISIS terrorist pawl hi ISIS Ishmael tikah a si tiah scholar pawl cun an si. A rak sau zia, tisa i kekarmi i thuanthu a rak sau zia hi kan ruah si le ṭihnung ngai si. Pathian hnen a ra lomi ke kan kar tikah ziangtluk in thuanthu leitlun deng tiang rak thuanthu a tawp dah lomi a ra rih. Ishmael kha Hagar a va ihpi i, cun Pathian thukam si lomi, thukam fa si lomi, tisa fa kha a suakmi cu Isak i cithlah tesinfa pawl siatsuah ding tuni tiang Israel ram ah khin ziang a cang ti le Muslim ram pawl i Israel timi um lo. Ziangruangah remdaihnak um thei lo ti si le, ani Hamas pawl le Muslim ram 22 pawl cun ziang ti Israel timi cu ram a um lo ti. Iran president pa khan ziang ti ti le, Israel timi um lomi leitlun ah kan nung leh ding. Israel timi ram a um lo. Tuni tiang a pom nan pom thei lo. Cumi ruangah ral an do. Remdaihnak an tuah thei lo. Palestine, Israel pawl cun remdaihnak an duh. Kei nan ih nan an kei kan ih kei dai tein kan um ding. A si lo. Nan ih nan an um thei lo. Nan ih cu miphun khan an um lo. Nan cu thi thlau ding si. Zionism, Zionist pawl cu thi tlak an si. Cun Satan in a ṭuan ah a hmanrua an cang i tisa fa pawl cu Satan in hmanrua cang, Pathian fate pawl dodaltu, simsiatu an um nawn lonak dingah theitawk rawngbawltu leitlun cem tiang na ṭuantu an um cang. Cumi cu hitawk ah Samson nunnak kan hmuhmi kha a nunnak a thawknak cu Pathian Thlarau in a umpi ruangah cahnak huham a nei. Pathian Thlarau in sim vekin a nu le pa pawl khal le sam an met lo i khatul kan met lo, rawl thiang lawng an pek i cuticun cahnak an nei i sihmanhsehlaw Palestine nunau nu a va ngai thawk ve te sualnak a thawk si. An hmu thiam tuisun. Tuihsun ah cun zohman in Palestine ih Gaza ram ih Palestine fala va ngai ding cun an um lo ti cu kan lo thei ko. Kan biak sung. Ziangahtile tu fang tla cu Israel pawl le Gaza, Hamas pawl na stand an ta awk ruang. Kan member pawl zohman Palestine ram ah va feh in America ram ih Palestine miphun pawl hman nan ngai ding ka zum lo. Sihmanhsehlaw Pathian in sim duhmi in na inn kiang ah, na inn hnenah, na thinlung in Palestine fala na ngai. James Pathian lo sut. Palestine fala na pom zat, na thinlung hmun na pek zat ko in na nunnak kha Satan ih kehthlaknak a cang sut. Palestine nunau nu a ngai tikah ziang a cang ti le a pa in va biak seh, puai an tuah, puai an tuah lo lai khe thuk lo ko hai ding a ti. Thu a pom. Tu pawl mi ziang si. Samson cu ziang ti le, sa eitu sungin ei ding a suak. Ha, nan tek lo pawl hai ding. Sa eitu sungin ei ding a suak. A cak sungin a thlummi a suak. Ziang a si. Bible nan siar zo si nan ti cu. Annih cu Bible siar nan nei ve lo cu. Cutikah mopuai a suak pawl kha, a nupi puai a suak pawl kha thu sung. Sa eitu sungin ei ding a suak. A cakmi sungin a thlum a suak. Cucu ziang a si, rak voih tla thlum pei maw? Maw ziang si pei thlum ding. A cakmi sungin a thlum a suak ti le. Ruah le, um cu nei lo si. Anmah pei, ziang si pei, hi a simmi hi. Nan thei si le, thil ka lo pei. Ni thum suak pawl nan thei si le. A ruah le ruah thei thei lo tiah. A fala nu kha an sut thum Palestine pawl in. A hliak lai aw ti an sut tiah cun ziang ti. Cutin thlah lo in cang thei sui na, thlah lo in a ngiar tuk ruangah a ni sarihnak ah cun a thupawlmi ih tican cu a nupi hnenah a sim. Cule a nupi cun a rualpi pawl a va sim. Ziangtlukin Palestine mi khan duhdawt hmansehla a pasal ding tiang a duhmi an nei aw puai an tuah rero lai ah khan a pasal hnakin a miphun mi pawl ih ṭhatnak kha a duh sawn ringring. Leitlun in ziangtluk a lo duhdawt kha si len, a tawpnak ah na siatnak ding lawng kha a lo tumtah a si. Leitlun lennak ṭhatnak le leitlun thuneihnak lalnak pawl mi hi leitlun in pek theimi cu a tawpnak a camrialnak men a si. Abraham in tu ah hin run thei sa sehla maw? Vancung ca thei ta seh kan thei bang. A tesinfa tiang Hagar a ihpimi ih tesinfa in Isaac ih fapa pawl tu tiang an run ra thei tiang ti thei sehla. Abraham cu ṭap in mitthli tla in thiam ah a kuan ka zum. Ka rak sual tuk aw, Pathian ih thupek thukam fa si lo in ka tisa in ka rak feh ruangah ka fate siatsuahtu ding ka rimah in ka rak tuahmi si tiah Abraham tuan ko lai in Pathian hmai thla cam. Cumi cu keimah ih zumnak si. Ziangahtile tisa ih kekar ruangah, a tisa kekarnak ihsin a ra suakmi cu dodal lonak, kumkhua cem dah lomi dodal lonak si. Cun ziang a cang ve ti le, Khai khatin minung 30 hnenah thawpiak ka lo pe ding a ti. A pek ding kha nei lo, an sim ta riai, an thei ta riai, an thei ta riai tikah cu ziang tuah le Samson a va feh kha minung 30 kha va thah kha. A va thah in thawmhnaw pawl va lak kha a ti pek kha. Cutikah cun a nupi ding ih pa khan a thin a heng ih a nupi kha pe duh lo, a rualpa kha pe. Palestine. A let tummi, a tumtahmi kha a ngah lo. A rualpa kha pek ahcun Samson kha thinheng tuk ih Palestine pawl kha ṭhuat ciam a si. Palestine pawl. Cutikah a pupa hnenah cun a feh. Ka nupi kha na ka lut duh a si ti. Na nupi kha na rualpa na din, a lo dinpitu ka pek zo a si. A thinheng tuk ziang ti le. Sihal rual kha a lak a kaih ciamco. Hi a suak duh hi zuk ah zuk sa cun hi suak za si ding. Sial sa cun. A kaih a tuai a tuai in an mei a ṭem ih an mei ah khan meisa a alh te kha kha. Palestine pawl in sangvut an lak lai fang ih an rawl lakah lo a tlan ti an rawl hmuahhmuah kha. Ruat ding la, sihal rual kha uico rual, uico vek a si cu, sihal cu. An tlan ciamco si cu, sihal an rawl hmuahhmuah kha. A cu le cu puah pei lo. Sihal 300 kaih kha cu ni zat sung rei pei Pathian. Kan ko remember zate man sihal 300 kai thei cu le. Indianapolis ah kan kai lo na si ding kha. Ni ui khin nen te ui dan na kai a ti lo si. Na kai le lo chawl si ti lo. Tiah Israel, Palestine pawl an thin a heng. Ziang ruang si Samson hitin in tuan ding ah. A nupi ding pa in a nupi ding kha pe lo in a rualpa a fanu pek ruang a si tikah an va feh khai a nupi le a nupi ti sala mopuai tuah hnawm i nupi ngaingai nei man ṭheh lo, a pa kha an ui nei san an il lo kan kuat sak ṭheu Palestine pawl ah. Cumi Palestine a va ngai thawk ihsin an sungsang buainak a thawk a si. Na thinlung kha Thlarau Thianghlim in a lo uk nawn lo cincin na nunah buainak a thawk ti na theih ding lo cang. Thlarau Thianghlim na sung a lo uk lo ahcun, na khuaruahnak a lo uk lo, na duhnak kha lo uk lo, na thinlung a lo uk lo cun na sungah buainak a thawk zo. Lenglam zianghman a cang ta. Na an hai ding, na va hai ding, Pathian Thlarau um lo ding na thei ding, nangmah khuaruahnak ke na kal hla sin si le na kirnak hla sin thil dang thuanthu tampi an tan sinsin ding. Na tesinfa tiang i a rak an run ah dingmi raldonak, leitlun ah thlarau raldonak le sualnak lakah aa thawk ko ding si cu. Kan pu kan pa pawl san lai sin an rak tuahmi ruangah kan i tesinfa pawl le kan tuarmi tampi um. Sinan Jesuh Khrih ahcun kan thlarau i kan nung i kan khuaruahnak in uk i kan nunnak ah Khrih i humhimnak hnuai kan nung lawnglawng ah thlarau cun nunnak kan nei lawnglawng ah cumi cu khai siatnak kan pupa cam siatnak hmuahhmuah kan hnen sinan luat te min thangṭhat si ko seh. Ṭihphan ding ka lo tarmi si ko. Falan sunu ruangah ziangtluk tiang a si le Delilah cu a ngai, Delilah khal in a duh. Cang 14nak, Delilah thawn an ngai aw i Delilah in a rak simi a phunphun hniksaknak a tuahmi pawl a sam man kha ah khan cahnak um i cumi pawl simi tampi ka sim nawn lo i a netabik ahcun Delilah in a sut tikah i duh ngaingai lo si, na cahnak khui tawk a um i si maw ti tikah cun ka sam ah hin ka cahnak um a si. A sam kha a puan thawn a ta i tikah cun a mi a sim tikah cun an rak kai. Sam an neh kawm, cat tan tikah cun a cem cahnak cu. Cun khai sam ah khan cahnak a um tinak si lo, Pathian thu sawn ah khan cahnak um a si. Amen. Curuangah cun Pathian in kannih pawl hi in pawlkomnak dingah hin Evi le Adam san ah Eden dum ah cun ziang a rak um ti le Pathian in a thu ah theirah kha ei hlah uh a ti. Khai theirah khan sualnak um si loin Pathian thu sawn ah khan Pathian thu lum lonak, disobedient, Pathian thu lum lonak sawn ah khan sualnak a ummi si. Camsiatnak cu khai theirah khan si loin khai Pathian thu lum lonak sawn ah si. Cun Moses a sinah ziang um te Pathian i dan thukam 10 in pek i khai thukam 10 thlun lonak kan si. Jesuh Khrih san ah cun zumnak in Thlarau Thianghlim lamhruainak a nungmi lawng Rom bung 8 cang 14nak Thlarau Thianghlim i hruaimi pawl lawng hi Pathian fate an si. Piangthar Pathian fate kan si kan ti hnuah ziangruangah kan ram ah buainak tam? Innsungsang ziangruangah buainak? Thlarau Thianghlim uk lomi, Thlarau Thianghlim lamhruai lonak ke kan kar pang a si cun tisa kan kar cun kan thuanthu a tawp tiang cim cu kan tek sual a si. Ina ziang cang a sam kha a sam ah cahnak um lo. A sam ah cahnak um si lo, a tanmi kha cak thotho ding si lo. A sam ah cahnak um si lo, Pathian thu sawn ah khan tan lo timi cu tan lo timi cumi sawn kha a nunnak ah cahnak sawn a si. Cutikah cun ziang cang ti le a mit an phawr sak i a mit an phawr hnuah ningzak ko an ti. An hnihsuak sa in an bang. Oh, hihi Samson hi an ti. An hnihsan a mit an phawr i zok zet in an lal pawl mi tampi ra sung in piang. Pathian hnenah thla a cam, Bawipa, atu voikhat te thla cam. Cutikah cun Sinain tawk ah ka vun siar ta ding, bung 10 cang 19 ah. Delilah in Samson cu, okay, Delilah in Samson cu a cawn parah a thlim. Ei tatter i mi pakhat a kawh i Samson i samphiar phiar sarih cu a hlettan thluh. Cule Delilah in nehhram a thawk. Samson i thazaang cu a cem i a cahnak hmuahhmuah a hlo ṭheh. Cutikah Delilah in Samson, Filistin mi pawl an ra, tiah a au. Samson cu a ṭhang i a hlan vek thotho in, "Ka tho ding i ka luat ko ding," tiah a ruat. Bawipa in a fehsan zo kha a thei lo. Filistin mi pawl in an kai i a mit an phorh i Gaza ah an vun hruai. Cutawkah cun dar i tuahmi hreng an sut. Thawng sungah sangvut an rialter. Asinain a sam cu a cat rih ko. thaw diam si ti le, Samson cun a sam an tan hnuah a hlan deuh ka cak thotho ding si hmang tiah a ruat nain a hung ṭhang tikah Farasi mi pawl an rat tikah ka tho ke ka that thluh ding tiah a ruat nain Bawipa in a tlansan zo tiah a thei. Ruat zumtu nau, Pathian Thlarau in a tlansan zo timi tlukin leitlun ah ṭih ding zianghman ka nei lo. Bawipa in umpi lo hnakin leitlun ah nikhat te khal nun ka duh lo tiah thla ka cam ṭheu a si. Hi kohhran ah Pathian Thlarau um lo cun kohhran ah san zianghman um lo. Bawipa zaangfah tein na um lo nak na i hruai lo. Rawngbawl ding ke ka kal tikah Bawipa nangmah in ka nunnak man phuan suah duhmi na nei lo si cun zaangfah tein i fehter hlah tiah thla ka cam. Bawipa kan innsungsang nangmah na um lo si cun kan i hi inn hi kan umnak ding a si lo tiah thla ka cam. Kan unau pawl Pathian Thlarau in a tlansan mi hna kan ṭih sawn mi zianghman um si. Saul siangpahrang hnenah Pathian Thlarau in a tlansan tikah cun a lalnak thawn he chatin a zuam. David siangpahrang hi keimah i lantu ding si hmang tiah he chatin David siangpahrang ka thah tum a tawk. Raldonak a pa, a fale pawl thawn, a fapa pawl thawn an feh a tawpnak ah cun ziang cang. Thlarau Thianghlim in a umpi nawn lo, Pathian Thlarau umpi nawn lo ti a cau rau le a rei ding amah le amah piang kha i sun thata tiah a au a si. Pathian Thlarau umpi lo timi cu kan hrang ti nung a si. Mi soiselnak le mi huatnak pawl cu leitlun mi pawl a ti ziang ti. Prophet pawl kha in thuthlung san ah an that i an hua a si ti. Kei ka mai nunnak ah bial sungah thuthang ṭha ka sim ngam lo naihnak in cu ka nunnak hi in that sawn sal ka duh sawn. Thuthang ṭha ka aupi suak ngam lo, Pathian hnen a rami ka aupi suak lo nan, Thlarau Thianghlim in phuan suakmi ka aupi suak ngam nan, ka nunnak hi Bawipa lak sawn a ti ka cam si. Na nunnak Thlarau Thianghlim i umpi lonak hmun ah nan thleng a si ahcun, leitlun ah tidai lo i tlang par a retmi ngacha ret nan si ding. Pawl lang kan nem, mibur lakah kan nem ding, rualpi kan sawm sun khat pawl kan pumkhawm ding, sihmanhsehlaw kan sung le a daihnak, na ngam daihnak a um lo. Cun Thlarau Thianghlim i umpinak lawng kha kan ruahsanmi si tu hna. Samson a hung tal tikah, Thlarau Thianghlim a tlanpi zo, a tlansan zo ti a thei lo. Pathian Thlarau umpi nawn ti a thei lo. A cak nawn. Thil ti theinak si. Zumtu nau pawl. Leitlun nan ṭih bik ding cu Thlarau Thianghlim i lamhruainak a si ti nawn si. Cun hi tawk tawk kan din thawk pek lai ka mang ring ṭheu. Kawhhran vuivainak a um tikah thla kan cam. Elawknak le relsianawknak zianghman um lo. Thil a feh dan hi Pathian Thlarau riak si lo ti kan lamhruainak si lo ti a feh pangmi a um ti kan hmu. Thla kan cam i kan kawhhran rak enkawltu sia le kan sur. Nangmah in zoh biktu kawhhran hruaitu na si, hlan ah si in hruaitu in zoh biktu na si. Nangmah na thei i thla Pathian i rawngbawltu in zohtu nangmah na si tikah thla cam awla Pathian in ṭha ti si len kan i kan ding ding nan. Thla khat hnuah thla kan cam i amai thlacamnak kawhhran rak ding si. Kawhhran hnaṭuannak ah nangmah nitin na nunnak ah kawhhran rawngbawlnak lawng si hlah, na innsungsang ah tangka na hmannak, na mawṭaw kha, na inn le lo kha Thlarau Thianghlim nih a lo umpinak kha lo tlansan si ahcun, leitlun zumtu hrangah cun i ha in kan um. Cutikah Samson cu hi tawkah minung 1000 a thah hnuah a ti hal a ti. A ti hal tik, Bawipa, ka ti hal. Tidai kha leilung sung ciah ti vel suak deuh tidai fe. A hmaisa si maw kan kan hlan si. Leitlun zumtu pawl nan cau ṭheu ding, voi tampi thazaang a bang ding. Elijah prophet man kha false prophet pawl in an do dal an do nak minung 400 a that i, cun hnu kha a cau. A bang tikah, Bawipa, leitlun ah ka nun hi ziang so ṭhahnem. Ka unau pawl hna ṭhahnemnak ka nei cuang maw si, ka nunnak i laksak sawn aw tiah lungpuk sungah a rel a thazaang a bang. Jonah khal kha tha bau Nineveh ah thu sim i thu sim thu hmiah. A um hnuai, a kung hnuai a rel a to i, a um kung a rung ro tiah cun a beidong i, a pa ti thil. Caksa minung kan nei. Kiosa cak zet hman kan bang ding a cau ding ti. Sihmanhsehla, a thupi mi cu Pathian na coh lai fangah Pathian lo umpi lo. Lungpuk sungah Elijah in lo umpi si, Pathian min thangṭhat si ko seh. Lungpuk sungah Elijah um lai fangah Pathian Thlarau in umpi, rawl kha tlangak hmang a rak pe. Ramsa hmang kha rawl a pe. Cun leitlun ah kawhhran ah siseh, nangmah innsungsang ah Bawipa na innsang ah siseh, ziangtin Pathian nih i pe ding, rawl i pe ding ti ka phan lo. A Samson khan a cau a bak a ti hal tuk tikah tikah cun, "Bawipa, tidai pe aw," tiah leilung sung cil um dah lomi a pu ti tidai rung suak pek. Nan zumnak ke nan karnak, minung thazaang rinsan in ziangtik hmanh ah ke kar hlah. Nanmah ruahnak in rinsan ziangtik hmanh ke kar hlah. Bawipa Thlarau Thianghlim lawng a si. Tuikum ah mino pawl i an motto khal ah ziang an ti le, not by might, thazaang cahnak si lo, Pathian, not by power, minung thil ti theinak si lo, Pathian Thlarau thil ti theinak lawng a si. Asile kannih cu Delilah a um fawn lo, Palestine khal ah kan nei ve fawn lo, ziangha kan tisa i thlennak cu si. Paul in tawkah Ephesian bung 4 cang 26 sungah ziang a ti ti le, Pathian Thlarau i a siatter hlah uh ti. Kannih zumtu pawl cu hlanlai cu tlunglun san, Samson san lai pawl danglamnak siang si le, Samson cu Pathian Thlarau ah a umpi nawn lo ti. Asinan kannih zumtu pawl cu Thlarau Thianghlim in umpi i, in umpi ringring. Jesuh Khrih a sa lai lo in umpi ringring. Sihmanhsehlaw kan sungah Thlarau Thianghlim a riah kan siatter tikah khai Thlarau Thianghlim kan sungah hna ṭuan thei lo lo, cangvai thei lo tikah khai Thlarau Thianghlim i thluasuah, Jesuh Khrih a thluasuah malsawm pawl kha kan nunnak nunpi thei lo, lungawipi thei lo, vuivainak, phunzainak, kan ke kan tawtawngnak, puarnak, ṭhatlonak in kan nunnak kha luah khat ṭheu si. Rundam zomi Israel pawl Egypt ram si rundam zomi an si nain Palestine pawl in an uk lai. Cuvek kan i kha he ram sin rundammi kan si zo nain zumtu pawl kha kan nitin nunnak khan kan tluksiat tikah, tisa duhnak kan feh tikah kan nunnak ah Satan in hmanrua pawl in uk ṭheu a si. Cutikah cumi cu ziang si ti le, Philippian, Ephesian bung 4 cang 26, 24nak Korin sungin Paul in ziang a cah ta ti le, Thlarau Thianghlim i riahsiatter hlah uh a ti. Thlarau Thianghlim nan riahsiatter a si le, nan nunnak ah nan mawṭaw le to kha nuam nawn lo ding. Nan innsungsang kha um nawn lo, nan kawhhran sung kha pawlkom ah nuam nawn lo ding. Nan umnak kha zianghman san a neng lo le tun thil le pawl kha Thlarau Thianghlim i ziang kha riahsiatter hlah uh si ti ka lo sawm duh a si. Lam in hruaitu fimnak in pe, thazaang in pe tu a si. Nan lungawi lo caan a le tunah minung um khawm kan si ah lungawi kumkhua nan um thei lo ding. Nupi pasal hmanh in a to dah lo pakhat hmanh kan um lo. U le nau a to dah lo kan um lo. Cumi tla ziang tikah Bawipa i duhmi sawn siseh tiah nan thinlung nan thei. Bible kan siar ta ding. Ephesian bung 4 cang 26 kan siar ding. Na thinheng a si le sualnak sungah na thinhengnak in lo luhpi hlah seh. Na thinhengnak kha ni tlakpi hlah. Satan kha tikcu pe hlah. Ruk a ruk ṭheutu cun ruk lawng hlah. Amah nunnak hrangah felfai tein pumcawmtu si dingah, cawmtu si dingah a kut rori in ṭuan seh. Nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Nan ṭong a theitu pawl i ṭhahnemnak a ngah theinak dingah ṭong ṭha le ṭong mawi ṭong uh. Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiatter hlah uh. Ziangahtile Thlarau cu Pathian i ta nan si i, ti nan si ti hminsinnak a si. Pathian in a lo luatternak ni a thleng ding ti theihnak amah khan a si. Thinlung sung i mi huatnak le ralawknak, taksa hiarnak, thinhengnak pawl kha cemter uh. Pakhat le pakhat hau awknak, zomtaihnak, huat awk thinlung, huatnak thinlung malte hmanh nei nawn hlah uh. Cu pawl cu, cu pawl ai ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei tawn uh. Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam uh. Zumtu nau pawl, tuihsun ah Palestine fala Delilah kha na hnenah, na inn hnenah um lo ti kan thei. Na tisa sung na thinlung kha cumi pawl in huatnak, ikfiknak, ralawknak, purawknak, ngalnak, thleidannak, zumlonak in na thinlung a lo luah khat si le Samson, Palestine nunau nu hmang Satan in thleng thluk vekin na nunnak kha lo siatsuah theitu si. Thlarau Thianghlim lo umpi si ahcun Joseph kha thawnginn sung kha leitlun mi pawl an huai an hnong i thawnginn sung an thlak lai fangah Joseph hnenah Pathian a um. Dik lo zetin a par an tuah i sal a tannak Potiphar inn kha Thlarau Thianghlim a hnenah umpi a si. Egypt ram ah zum lotu midang tampi lakah milem bel pawl lakah Pathian in Thlarau Thianghlim a umpi a si. Daniel rualpi pawl kha Thlarau Thianghlim in a umpi, nangmah kha Pathian hmai rinum tein na um a si ahcun Daniel le a rualpi pawl kha kiosa rilrawng hmai kha Pathian a umpi a si. Meisa kang lakah a kang hawr Pathian a umpi a si. Gideon kha a ral pawl in, Midian ral pawl in an dawi i, an hual i, a rel i, cutawk hmun ah cun fang a rak cil rero, thing hnuai ah, sasaw thingkung hnuai ah fang a cil rero i, pacang ṭha a si nain a rel rero lai fangah Pathian ziang ti? Pathian na hnenah um si. Mi cak na si, mi ralṭha na si. Dungthluntu pawl kha leitlun ah harsatnak phunphun an pek. A hrekkhat cu thah an tuar, huat an tong, zuat hrai an tong, thuphan pu an tong. A phunphun an hrem thahnak tiang tuar. Sihmanhsehla an nunnak sin a rah suaknak kawhhran i leitlun kum 2000 a rei zo i a karhzai sinsin a si. Cun tunah pawl tuisun ah kan nunnak Thlarau Thianghlim i umpinak hnakin duhsawn le zianghman nei lo. Ziang thu ruang hmanah nan thinlung ikfiknak, thinhengnak, ngirteunak le huatawknak, ralawknak hrimhrim nan thinlung hmun luah hlah seh. Pathian in rawngbawlnak ding a lo hruai duh dan vek ten ke nan kar ding cumi sawn Bawipa Thlarau hi in hruai duh dan sawn a si tiah nan ruah ding a si. A kumkhua in Efesus ah kan zaten kan um ding kan ti lo. Rawngbawl missionary feh suak ding nan um ding, evangelist feh suak nan um ding. Nan feh suaknak kha thinheng ruang a si hlah seh. Pathian Thlarau in lam i hruainak a himi ka feh a si. Rawngbawlnak ding Pathian i hruainak si ti kan feh suak ding a si. Tuni tiang ah kan kawhhran kan chirang hnu khalah FSBC a pawl tuni na FSBC ka sim sel ka rel sel nan hnen a ka rel sel lai ka thei nawn lo ka si men. Zumtu na ve rual pi ṭha lawng si ke kan kar. Kan a pa thil lo tuahtu ti Jesuh ziang ti. Na ral duhdawt awla na parah siatnak lo tuahtu kha na ral duhdawt awla a lo hremtu kha thil ṭha tuah sak. A lo camsiattu hrangah thluasuah pe aw. A lo siatsuahtu, siatnak lo tuahtu sawn kha thil ṭha tuah sak. Cun tunah pawl tuisun Thlarau Thianghlim lo umpi lo hna cu ziang vek dinhmun lakah Bawipa nangmah duhnak sawn siseh ke kan ton tuisun Pathian in sawm lo a si. Pathian Thlarau lo umpi sungah cun America ramah dik lo cun voi tampi hna nan ṭuannak company lamzin parah seh, accident lakin seh, siatnak lakin seh, Pathian lo hung ding thluasuah malsawm. Ni nan nunnak Pathian i tumtahmi nan nunnak sin kan famkim ding. Cun mualpho zai Samson vek i a thimi si lo. Kan thuantu khal mawi zet tein Pathian zumnak hrangah a tuar ngamtu, zumnak hrangah a nungtu, mai thinlung duhmi siatsuah theitu khal, siatsuahtu, thinheng theitu tiang duhdawt theitu Thlarau Thianghlim umpinak nan sung siah cun Pathian i mizia na sung na phong suak ding si. Na ral duhdawt ti kha leitlun minung pawl ral kan duhdawt thei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Thlarau na sungah um siah cun anmah parah mitthli lo tlaktertu kha duhdawt thei in na ta na phong thei ding si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun tunah pawl hi kawhhran ke kan nun sungah cun ka lo cah ta lomi cu Laitlang i pa Sai Thang Lian mi ka si lo. Kum 20 ka si Lairam leng a suak zomi ka si. Hi kawhhran hrang taksa i thi i vantung ram nan kai theinak ding a si cun missionary pastor nan can theinak cun tuisun ah ka nunnak Pathian lak sak ka si. Amen ka ti ding. Ka miphun hrangah thi ngam ke feh ka zomi ka si. Tuisun ah tuarnak a si ka tuar ding. Company kan cawlh hna ka tuar lai ka tuar in kum khat ah ni 36 khan nei. Kawhhran hrangah a ṭulnak accident an ton caan ah feh an ṭulnak zong an fehnak cu hmuahhmuah ka khuan ka hmang thluh ṭheh. Ka lo cah duhmi ka famkim ka tinak si lo, ka famkim lo ding, famkim lonak tampi um ding keimah nunnak ah cu. Sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim kawhhran ah a riahsiat ding hna cu keimah sawn hi nan zate in ruat khal le poi. Cutluk in Pathian Thlarau ka siaṭhileinak ka thinlung Thlarau chung hruainak in hitawk biakinn sung ke kan karnak hmuah Pathian Thlarau lam hruainak hnakin a thupi sung kan ruahmi. Nanmah innsungkhar pumpak nunnak kha Thlarau Thianghlim lo hruaitu ko seh. Pathian tuisun kan simsawm kan za kan thar kan sawm seh. Amen.